Kokororo memerueka ngaji aira umumbe ya hasta moroja njora mangana tarete ale gai ebikone na makumia ase etauni ya Kenyenya magiga ya mateyemo konyora chingoko ibere ase inkayabo echo chibutwire emenwa na kubekerwa riskara rigetabu erio ririkire chitariki bagokwa ya hasta moroja njora mangana tarete ale gai engoko tebu atimun noro memerueka itige akaira na gocha ona akayarora era akasome bibu tugakoro gosaba agatebanye ne yo manyene obigite ngocha ari kuyo aicha oyi kabwada nenda ko ke gayira ni ari se twakare estwangeru isumoi kayetika tuntu tokakora tokara bono mambi mukamurana ero tire gochiari rubu okoira no konta imam bono rero njora yebekire chinchigiri mago como bolieri igo ngaya yene ngaopi yetalieri na koro na matengenda tigandara na sam na ko abo kanali fruits chana ate bana ki ni biese na genda na digere ya mane enkoko na yetuere na isibeire ikwenderi rube bekeire ntigatigi na no ebekeri chinchigiri chimo munora takalati tebua rube riri kira marieta yo mwaga kono sirete pamoja rugeti bali gete na red pakacharu kiara ne karamu imwe arafu next wakandike rietariana ne chitarikingo kwa inye mutinyosa mwakoyo arafu bakalika mukamu murani nerabwe taragose 22 mutinyo 12 mwako arafu gochinse bamakama ya kulika first ready na second ready bacha bako 2027 bono na marika mabali gekora neri rube baeta ngoko nyo basinye tukontumira bakaroti kabasibera ngoko ikabe nonyene yamote niko yechanire igoro yegekoro ekeiga kiro bono mambia tegune bikone byabere rugora acho yari twachire tuikiro twanyore chingoko ibere chibutoire menu chire monungu twachire mpaka twakumiri no ja abantu bayijire twasangaire mambo ingine korengana n'umungina bwenka eyiga niko ateba ahereganire ase chitarikecho chogokwa kwaye korengana buna anyarite koba gakorikerwa aure moyo otarairi umuroche ereki akwanire ne umwanya bantu okwa ekogerero ntebiri chitarikingo kwa ere mwanya bantu isengenja angaliganiri munezeki agatebunga kibuya aliganie ngango kuole na inje na atebi kuchitarikingo kwa okolire buya yakwaranya kwa aligani ngambe bibia nembe tayari yinko ripoteria eketasenia Kisi Hot TV eritaria nen ni konkor kwa nyapto Dennis Kuntu.